Hello guys, welcome back to my channel, Fionna and Chelsea Movie Channel. Hanya aku batuk pilek guys, jadi aku habis pulang sekolah. Terus aku lagi di mobil tungguin cacaku, Fionna. Terus mami aku lagi tidur. Nih, bentar. Hi guys. So I'm so sleepy now. I wanna sleep for a while. Oke, jadi mami itu aku lagi pakai bahasa Inggris, lagi challenge mami aku. Nih guys, di kelas aku cewek namanya Kirana, dia gak tahu bahasa Inggris. Aku bilang joke, dia gak tahu. Padahal itu cuman itu artinya bohong. Bercanda juga bisa. Oke. Bye guys. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Bye.